Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Soothe our misery, patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous art, change to joy my every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous art, change the joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utog, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot din sarong anonymous, Mr. and Mrs. Marlon Obis and family, for the gift of life of Lance Jacob Uy, dulot ni Antonia Chua Uy and family. Pasasalamat, dulot ni Willie Lovendino and family, Julia and Renerio Duran Jr. and family. Thanksgiving for the gift of life of Alex Enrico, dulot kan Lauta family. Special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan man, dulot ni Noel Manalo and family, Lynn Nolasco and family. For safe travel, dulot nin sarong anonymous. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag,
Froilan, dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Jose, Poor Souls, dulot ni Nilfali. Chanki, Lourdes, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Julianito, dulot ni Tess D. and family. Jose Rodolfo, dulot ni Maria Rochelle Masinas and family. Francisco, dulot ni F&S Velasco. Samuel, dulot ni Connie Minya. Nestor, dulot kan Baronia family. Tirso, dulot ni Dr. Jean A. Mirandilla and family. Cleofe, dulot kan Alamo family. Pedro, Lourdes, dulot ni Janicio T. Nocedo and family. Hilaria, dulot ni Sarong Anonymous.
Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpuon. Magawit sa kagurangan, ikaw sa iyang banwa, inatod malibanan, tinipon ang Isus, sa Diyos na sa pagkatubos. Good morning. Good morning, Father. Amen. Asin sa imong espiritu, Binuntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawan sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan. Pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangan, maheraka, kagurangan, maheraka. Mamibi kita. O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imong aran. Unikan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na libro ni Samuel. Pagkagadan kan Pilisteo, nagpuli na si Saul asin si David. Si Hading Saul sinabat kan mga babae, hali sa mga banwaan nin Israel. Nag-arawit asin nagsarsarayaw sa tugtog nin gimbal, patinlira asin maugmang pagkurahaw. An mga babae nag-arawit, nagadan si Saul ang sa iyang mga rinibo, si David ang sa iyang manampulong ribo. Naanggot si Saul huli kaini, sabi niya, manampulong ribo ang itataok ki David, alagad manang ribo sa nasako. Ano pa ang mapapasa iya, kundi ang pagkahadi? Puon kayto maraot na ang paghiling ni Saul ki David. Tinataraman ni Saul ang sayang aki na si Jonatan.
asin ang gabos niyang surugoon, nagadanon ninda si David. Alagad si Jonatan namuot ng gayo ki David, kaya pinatanidan niya. Si Saul na sasakuyang ama, nagmamaot na gadanon ka. Kaya mag-ingat ka sa aga, magtago ka. Dangan iibanhan ko ang sa kong ama duman sa kahiwasan na sa imong namumugtakan. Kahurunon ko siya dapit sa imo, asin ipaisi ko sa imo ang sa kong manunudan. Si David pinag-umaw ni Jonatan ki Saul na sa iyang ama. Ang sabi niya, daiman lugod magkasala ang hadi laban ki David na sa iyang surugoon. Huli ta daiman siya nagkasala tumang sa imo. At ngani ang sa iyang mga gibo, nakatabang nagayo sa imo. Itinaya niya ang sa iyang buhay, kan gadanon niya ang Pilisteo, asin ang kagurangnan nagtaonin dakulang panggana sa bilog na Israel. Nahiling mo iyan, asin naugma ka. Ta daw tabuot mong pabuluson ang dugo na daing sala. Ta daw tabuot mong gadanon si David na dainin dahilan. Dinangog ni Saul ang tingog ni Jonatan, asin nagsumpa. Buhay ang kagurangnan, dai siya gagadanon. Inapod ni Jonatan si David, asin isinaysay inigabos. Dinaran niya si David ki Saul, asin giraray, naglingkod sa hadi, siring sa dati. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagsasarig ako sa Diyos, day ako nin matatakutan. Nagsasarig ako sa Diyos, di ako nin matatakotan. Kahiraki ako o Diyos, ta dinadagoso ako kan mga tao. Bilog na aldaw pinapasakitan asin inaapi ako. Pinipiot ako kan sakong mga kaiwal, bilog na aldaw. Dakol ang sakuyang mga kalaban. Nagsasarig ako sa Diyos, di ako nin matatakotan. Nabibilang mo ang sakong mga hurasa, nasasaray mo ang sakong mga luha. Dai daw iyan nakakalagda sa imong libro. Ngapit masiribog ang sakong mga kaiwal, kung mag-apod ako sa imo. Nagsasarig ako sa Diyos, di ako nin matatakotan. Ngunyan aram ko na ang Diyos kaapil ko, ang sa iyang tataramon sa kong inuumaw. Sa Diyos minasarig ako, dainin pagkatakot. Ano ang magigibo nin tao tumang sako. Nagsasarig ako sa Diyos, di ako nin matatakotan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, Hallelujah, sabihin mo, O Diyos, nagdadakog ako sa mga tatarang mo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. At kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus, kaiban sa iyang mga disipulos, nagpasiring sa pangpangkandanaw. Sinunod siya nin kadakol na mga tao hali sa Galilea, Judea asin Jerusalem, sa Idumea asin Transjordania, sa mga runa nin Tiro asin Sidon. Nadangog ninda ang mga bagay na sa iyang ginibo. Tinugon niya ang mga disipulos na mag-andam nin sakayan. Tibaad kung dagusuon siya kan mga tao. Huli sa kadakol na sa iyang binulong, gabos na mga mayhelang nakikipagsusuan, nganing makaduot sa iya. Ang mga marumpot na espiritu, kung nahihiling siya, minadapa, asin minakurahaw. Ika, ang aki nin Diyos. Alagad, pinatanidan sinda ni Jesus na dais siya ninda ipagpamidbid. Mga tugang kong namumutan, marhay na bareta,
kan sa tong kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet kan sa tuya kataid na good morning. Sabay-sabay salamat, tayaon ka. Salamat po, tayaon ka mo. Padagos niya itong nadadangog sa satuya pong ibanghelyo ngunyan, itong healing ministry kan sa tuyang kagurangnan, which is actually part of his public ministry. Poon kan pinagcelebrartaan pagbunyag sa iya, that commences or that gives us the signal of the start of his public ministry. Magayon na napagiromdom ini sa to ang bunyag pala may kaakibat na misyon. Pagkatapos kan bunyag kan kagurangnan, nagpuon siyang magibo kan sa iyang mission. But we notice a pattern. For the past days, we've been hearing about this healing ministry of Jesus. Igwa po nin pattern na maririparo kita na sa iyang pagbulong, nagbubulong siya, tanganing ibalik sa tao ang buhay to restore life. Bako dahil gusto niya lang pong magpasikat o gusto niyang maging popular, not to attract attention. Magayunon inita, minsan kita, totoo, nagiging instrumento da akan kabulungan kan iba, nakakabulong. Yan. Pero usually, igahabol ta, maging trending or viral kita. Kaya may mga nagbubulungon niya na perming naka-Facebook. Sabi ko, makatakot man magpabulong digdi, magpahilot ka. O, naka-live ka mo. Nahiling kan bilog na kinaban sulawas mo. Di ba? Si Kristo po, ano sa tong kagurangnan, nagbulong. Pero bako, tanganing i-draw niya ang atensyon pasiring sa iya. Kaya kang nagsusuro-suan na po sa mga tao, bako, asintig dadaguso na siya kan mga tao, naghagad siya nin sakayan sa iyang mga disipulos. Bako, gusto niyang iwasan ng mga tao o gusto niyang magdulag, kundi tanganing mas dakol ang sa iyang matabangan. Not to avoid people, but to keep serving well. Sabi kan sarong kasabihan na nabasa ko, love sometimes needs a little space so it can keep giving. Minaabot baga po ang punto na exhausted ka ng marhay. Sabi, arog nga ni sumay ka suba, nalulobat man baga po kita. Yan. Pagod ka na ba? So, kaipuhan taman minsan mag-distansya. Kaipuhan taman minsan mag-relax. Take a KitKat. Tapakatapos kayan, after doing so, it is then na mas kita makakaserve, as in mas makakapahiling nin pagkamuot. Sabi nga ni kayan, duman kita na recharge, duman kita na re-energized, just like what Jesus did. Araw kan ginibo po kan sa tuyang kakurangan. So tulong haralipot lang na puntos nin paghurup-hurupan gusto kong i-share po sa inyo. Number 1, that healing should restore dignity. Pag binubulong o nakakamati kita nin kabulungan, dapat maibalik, matawan kita kaininin bagong pagkabuhay. Bako pagkatapos na operahan sa puso, nagparakao na naman kan mga bawal. Bako pagkatapos na mamatean ang bendisyon, balik na naman kita sa dati tang ugali. In fact, we notice here sa gospel that Jesus avoids the spotlight, which gives us the impression that when we cause the healing of someone or help someone in need, it is not about being viral or trending sa Facebook, nakapost agad, ano man na ginigibot ang karahayan sa iba. Sabi kan sa tuyang kakurangnan, healing is about giving people their life back, not
making noise or eksena. That's the number one. Second, healing begins with closeness. Makakamtan mo ang kabulungan kung nagrarani ka sa kagurangan. Kaya ining mga tao, nagsusurusuan, tanganing makaduot o makaduta sa satuyang kagurangan. I commend you and I commend you for that. Yan. Gusto tang makamati kan bendisyon ng Diyos, yaong kita digdingon yan. Arual daw naghihingowa na kita makarani sa iya. Sabi nga ni kayan, a simple reach towards Jesus opens the door. So when you want to be healed, you must stay close to Jesus. Bakong virtual, very long distance relationship. Lord, bulungan na ako, pero day ka man nagrarani sa iya. Lord, tabangin na ako. Pwede bang i-texta na sana siya? May nagapot nga ni sa kuya minsan. Pwede ba, padre, magkumpisal ngaya? I-texta ka na sana ngaya. Kung bako ngaya sa messenger, o anong apod kayan, video call, pwede ba yon? So, minsan gusto tang makamtan ang kamautan tang mabulong, pero daywang kita nagrarani sa satuyang kagurangan. Third point, and last point, I think this is also very important, that after healing, we are being sent out. Healing sends us out. Meaning, there is that kaakibat na misyon. Pagkatapos na mag-ako nin bendisyon, pagkatapos na mag-ako nin kabulungan, ining mga nabulong are meant to live kinder and more generous lives. Yan. Pag pinulong ka kan kakurangan, dapat mabuot ka na. Dapat tatao ka naman maghiras. Diba? O, sabi nga ni kayan, it should make us humble and repentant. Sa healing, hindi lang lahat hiling ng hiling. There is also that giving or sharing part. Yan. Sabi nga ni, we do not only ask for healing or blessing, but we become a blessing itself. We become instruments of healing for other people. Kaya mo niya na aldaw, ini ang dakulaon na pag-agyat sa sato, imbitasyon sa lambang saro sa tuya. First, to get near to Jesus. Padagos na magrani sa satuyang kagurangan, sa paagikan sa tuyang mga gawi, nin pagpamipi, mga gawi, nin pagtiwala sa iya. And let every healing or any healing that we receive become care for someone else. Magimanlugod kitang mga instrumento man kan kabulungan kan sa tuyang kapwa. Amen? Sa ngaran ka ng mga aki, sa Espiritu Santo. Amen. Ilinudulot niya mo ang arakasin at pinapalagay. Blessed are you, Lord, God of all creation. To God is and to offer the service given in the hands of me. Ibuhay na ngayon ka sa koron. Ako na kagurangan ang samuyang tunog. Ngunyan kanta ka samuyang pagkaroon sa salimusin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, kasinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magkanigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles an sa imong simbahan. Tanganing inimaging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga. Asin magtago nin mga langit nun nakatukduan sa gabos na tao. Kaya ngunyan asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigi sa ngaran kat kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal burabon nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring yang buot nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, na inian sa kuyang hawak, na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos sa sin mag-inom, kay initay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Vicente, Diacono. Nakaidupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, at gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan,
kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, are paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurangnan, danay namabas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mo umayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. sa imong simbahan. Tanda ka, hawak mong mahal. Pinapay na simbahan.
Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-aako, kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing ansamong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapi ng mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,706 pesos asin 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras nin misa, nag-abot po sa 3,124 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,638 pesos asin 60 centavos. Sa Domingo, Enero 25, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday, kung sa indadarahon ta po ang satong tada canister, asin niyo offer po ini sa offertory. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous, duwang tig 5,000 pesos, 2,600 pesos, 550 pesos, apat na 500 pesos, PHSC Family, 1,000 pesos, Vandolph Basilonia, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa inyong gabos na nagpartisipar sa daog kay ni pong misang ini, sa mga naglingkod, live streamers, choir, lector, commentator, mass collectors, and sa satiya pong sakristan. And sponsors kan sa tuyang misang unyan. Thank you po. Ang kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Ido ko an payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos sa tabang, asin mga pamibikan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, idikay sa anuman na mga peligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan. Iwaras sa indon mga kinakaipuhan indong kusog, maray na salud, kakayahan, asin bendisyon, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Asin bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton asin maherakon, anama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, Simo man nahimlohan, dumawas sa mong kamugtahagan, ulungas sa mong kahelangan. O San Judas Tadeo, kami kaherakiman. O San Judas Tadeo,
buhay abaan sa akin sa dagang panumain. Dakol na si mong tinabangan, ulikan si mong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. O San Judas Tadeo, kami kahirakiman. Hingaan sa mong pagkilos at sa mong kapungawan, gabos kami nangangakutan sa simong kabanalan. Kami manlugod liwanagan, kan simong pinsan sa kalangitan. Si Jesus, simong katuhon, kami kahirakiman. Si Jesus, simong katuhon, kami kahirakiman. Salamat po.